Mi e bari ala kondreman wan moi switi kona ini, èn wan moi switi neti, disi na freida 25 augustus 2023. Disi na wan nyun aflevering fu STVS Nyunsu. Èn grantangi fu di yu o teki yu ten luku a nyunsu programa disi. Ini bigi oso fu kondre, dan den DNA-leden ben kruderi abra a wetwijziging fu a BTW. Volgens Obed Kanape, na fractieleider fu ABOP PL, a taki vanaf a invoering fu a BTW, dan onderzoek wijst uit dat bun furu fromu psa te a e go abra a inning fu BTW. Bun furu wenkriman nanga businessman no go registreer densrefi te a e go abra BTW. Èn ini a wet san de geldig now, want a wijziging no vinden plaats ete. Ini a wet san de now skrifi taki bepaalde basisgoederen abi wan nultarief. Maar omdat omeni fromu e psa èn omeni businessman nanga wenkriman no go registreer den, dan DNA de van plan fu tyari wijziging kon, omdat granlanti no e verdien nofo moni na a BTW. Èn a wijziging san den wani tyari kon now, na dati den wani puru a regeling fu a nultarief. Dati wani taki tapu ala goederen san yu e bai, yu o pai 10% BTW. Maar den kruderi e psa ete, èn bigi oso fu kondre no teki no wan besroiti ete. Volgens Kanape, dan de ondernemers e meki misbruik fu a situatie fu a nultarief. Èn Kanape taki tyi weerstand e bieden vanuit bepaalde fracties in DNA abra a pistori fu a nultarief. Maar den e tan taki èn a howpu dati den meki wan agri, sodati a kondre kan verdien nofo moni. Èn nanga a wijziging a e howpu dati den fromu san e psa kan gwe. Now ya so bun furu sma de ini atoso èn den besmet nanga a denguevirus. Un ben taki nanga direktoro fu a ministeria fu Gesonta Fersi, dati na Rakesh Gayadhar Sukul. Èn a direktoro disi piki nyunsuman dati werkelijk bun furu denguegevallen de. Ini Nickerie dan bun furu sma neem op, want dati ook tu den datra nanga a districtscommissaris fu Nickerie e bevestig taki bun furu sma neem op. Maar den no man kon nanga exacte cijfers, maar a e bevestig dati bun furu sma abi dengue. Masra Gayadhar Sukul taki dati a ministeria de bezig e ondrosuku fa a dengue disi e waka, a dengue siki disi e waka, want den mus treffen maatregelen fu tan bescherm a gemeenschap te a e go abra dengue. Maar ook tu a taki a de a frantwortu fu yu leki gemeenschap fu krin yu dyari èn de netjes, want te doti sani de pe, of pe batra de nanga bleki de, pe dengue kan leg den eksi, dan a maskita e verspreid ensrefi. Dus un mus luku bun na unsrefi, luku unsrefi bun, want a dengue e kom op èn bun furu sma de na atoso. Dus efu yu prasi doti, lai bleki, lai otobanti, pe maskita kan go leg den eksi, dan yusrefi kan tron slachtoffer fu dengue. Bigi prisiri ben de tide na Stichting Bosbeheer en Bostoezicht, SBB, want tide den ben tapu 25 yari. Stanley Betterson, na direktoro fu SBB, taki dati a stichting de bezig fu kenki a fasi fa a stichting e wroko. Èn a feni taki den afgelopen yari bun furu sani psa kba, Maar a de fanowdu taki baka 25 jaar dan a stichting mus go drai tapu wan moro hei niveau. Patterson ben spreek en waardering uit na den verschillende diktoro san a bedrijf kisi, nanga den wrokoman san poti wroko fu sorgu taki a opbouw fu a stichting disi ben kan waka so moi dati den tapu 25 yari. A Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht ben de den richtte op 22 augustus 1998 door a toenmalig minister fu Natuurlijke Hulpbronnen, Errol Alibux. En den opo en nanga a denki taki via a stichting dan den ben kan du moro ondrosuku, poti moro koni en fu abi beheer en kibri a busi fu wi kondre. En volgens den takman fu tide a luk a stichting aardig, want te yu e si a fasi fa wi e go om nanga un busi, dan wi e go bun om nanga un busi, want Sranan na wan fu den moro, na wan fu den kondre na en grontapu san abi bun bigi busi en moro furu busi. Masra Betterson taki den o go doro nanga a duurzaam beheer, a duurzaam bosbeheer fu un busi. En fu tan bevorder a sani disi, dan a de fanowdu taki un mus leef a wet bosbeheer of un mus kenki en, versterk en, sodati un kan tan behoud a busi en beheer en tapu wan duurzaam fasi. A platform fu Nyunsu e fersteri ala den wrokoman fu Stichting Bosbeheer en Bostoezicht. En wi e winsi den bun furu krakti, sodati den kan du den wroko moro bun. Tide dan granlanti bigin nanga a eerste fase fu a landelijke woningbouwprogramma. Volgens Masra Santokhi, president fu wi kondre, a taki via a public-private partnership a regering Santokhi-Brunswijk wani sorgu dati a woningnood in Sranan mus los op duurzaam. Na tapu Reeberg den gi a startsein fu a eerste fase. En volgens projectmanager, dati na Mark Romy, a de so taki granlanti o sorgu dati den meki a infra klari, sodati den sma san kisi dyari kan bigin bow. Ook tu ala den actoren san de betrokken na a woningbouwprogramma disi poti den krakti èn poti den denki kon na wan fu meki a programma disi tron wan succes. Ook tu Centrale Bank lever wan bijdrage, want den poti moro moni sodati ala sma san wani bow wan oso kan meki gebruik fu a 7% lening. A de so taki den yari di psa, dan granlanti gi bun furu sma gron, maar den sma no man bereik den gron, den presi lai nanga busi, strati no meki, faya no de, watra no de. Dus nanga a public-private partnership, dan granlanti o sorgu taki den meki den pasi, den poti watra, den poti faya, èn den meki den kavels bouwrijp, sodati sma san abi pikinso moni kan bigin bow. Maar efu yu no abi moni, dan yu kan go teki wan lening na bangi, sodati yu kan bigin bow. Masra Santokhi taki a de fanowdu taki ini a heri kondre den wani sorgu taki a sistema disi seti, want a woningnood bigi. Riyad Nurmohamed, en na minister fu Openbare Werken, a taki den sidon taki nanga ala den businessman, èn bun furu businessman de bereid fu yepi a regering fu sorgu taki a landelijke woningbouwproject disi kon tot wan succes. Regering wani bigin bow alvast 2000 oso, èn ook tu den wani stimuleer a zelfbouw. Èn a president taki efu yu kisi wan gron na Reeberg, yu mus go geef yusrefi op, sodati yu kan kon tapu a registratielijst, Want te a sani bigin lolo, dan no wan vertraging no mus kon. Maar den sma sa kisi gron owktu na wantu presi san no opo ete, granlanti o sorgu taki den o meki ala den gron bouwrijp. Lukuman, un kon doro na kba fu nyunsu fu tide, freida 25 augustus 2023. Na weekend, nyan wan moi switi weekend, luku yusrefi, èn wi e miti munde baka ini wan nyun nyunsu aflevering.